Já, komið sæl, frábært að vera hérna, spennandi og áhugavert margt. Það sem ég ætla að kynna fyrir ykkur sem sagt hvernig við getum á náttúrulegan hátt öðlast steinara sléttara, meira geislandi og meira mótandi, betur mótandi andlit. Við heyrum fólk oft tala að það þurfa að fara í ræktina og sem sagt vilji losna við kíló og koma sér í betra form. Til að líða betur og líta betur út, en hvað með andlitið? Það vill stundum gleymast. Andlitsvöðvarnir, þeir eru yfir 40 og þeir hafa brjálað að gera. Þeir eru litlir, fíngerðir og flatir og við erum gjörn að nota suma vöðva of lítið og oft eða of mikið. Hérna, þegar við gerum æfingarnar á morgnana, þá vekjum við upp vöðvana og við verðum meira meðvituð allan daginn hvernig við notum andlitið eða hvernig við notum vöðvana og það kemur svona smá saman þetta ekkert eitthvað þetta kemur bara smá saman inn í heilabúið og man fer að spá svolti í þetta yfir daginn og kvöldin að þá slökum við á andlitinu og förum svona yfir daginn hvað gerðum við rangt og reynum að laga sumt sem við getum Hafið þið eitthvað hugað að því hvernig þið notið andlitið, hvernig þið notið veðva andlitsins? Já. Hrukkiði enni þegar þið rekið upp stór augu. Og hvernig tölum við síma? Nú það svolítið eins og núna ég með þetta og í rauninni ætti ég að vera hér eins og þurfum við með símana og passa okkur hérna. Og svona margt sem við getum farið að spá í sem við venjum okkur á. Andlitsæfingarnar, þar efla meðvitum þína og þú mynd með tímanum, verða meira meðvituð, hvernig þú getur stjórna líka vöðvunum til hins betra, alveg eins og með líkamann. Við vitum að þyngdalögmáli, það dregur allt niður og það dregur líka andliti niður, augnlokin fara að síga, kinnarnar fara að hanga og munnvikin fara að síga og framvegis. Við getum náttúrulega ekki stoppað öldrununa, við vitum það, en við getum hægt á þessu ferli með því að gera til dæmis æfingar. Öndunum skiptir líka sköpum í andlitsæfingum að nota öndun samfara æfingum, hjálpar okkur að slaka á og endurstilla líkama, huga og andlitið. Við þurfum líka í mörgum æfingum, þá þurfum við að passa okkur á því að sem sagt, slaka á þeim vöðvum sem við erum ekki að vinna á og einblýna á þá vöðva sem við erum að vinna á til að nota hugann svolítið með. Að stunda sem sagt, andlitsmótun hjá Facefit felur líka í sig fleira eins og að huga að sjálfsumhyggju, velja sér náttúrulegar hérna húðvörur, jafnvel að búa til sitt eigi krem og velja hérna fæðu sem góð fyrir falleg og betri húð. Þannig að það svona margt uppbyggjandi og skemmtilegt líka. Og líkamsstaðan skiptir alveg miklu máli varðandi andlitið. Og við hérna, mér langar bara að bjóða ykkur að vera með og gera nokkrar æfingar, andlitsæfingar. Og við byrjum alltaf á því að hita upp efri búkin og við byrjum alltaf á því að slaka öxlum, opna brjóstkassan og loka augum og notum öndunina, öndum inn og út nefið, bara djúpt og vel og hægt og rólega. Við opnum augun og setjum hendurnar út í svona flugvila stellingu og byrjum bara að dúa. Og eftir því sem við förum aftar með hendurnar þá hérna reynum við meira á og við getum snúið hérna lóanum upp og niður. Og þessi æfing, hún styrkir hendurnar, bakið og bringuna. Og síðan drögum við olnbogana að mittinu og snúum lóanum upp og niður út. Gerum þetta nokkur sinnum. Og passa ykkur að anda.
og axlirnar niður. Ok, nú finnum við að þess að blóðflæði komið svolítið í gang, þannig að andlitið kannski tilbúið. Venjulega á námskeiðum hjá mér þá hérna gerum við kannski svona 2-3 svona uppbytunaræfingar og misjafnaræfingar en það sem ég ætla að kenna ykkur núna frosið enni eða náttúrulegt botox. En svo botox í rauninni, það lamar vöðvana, slakar á vöðvanum og við ætlum að þjálfa ennið í að slaka meira á því við notum það allt og mikið yfirleitt. Og hún mjög einföld þessi æfing og við ætlum að loka augunum og anda inn og út og hugsa þetta svæði sem við erum að fara að vinna á. Við lokum augunum. Og megum opna augun, slökum á öxlum og opnum brjóskassa. Og síðan leggjum við hérna hægri hendi hérna á ennið og vinstri hendi til þess að halda við ennið meðan við ætlum að reka upp stór augu og því við erum að passa ykkur að fara ekki hér, heldur slaka. Og ef ykkur finnst erfitt að hafa báðar hendur, þá getið þið losað hina hendina. Og svo þegar er búið að æfa þetta lengi og fyrir fram að spegila þá fyrir við að sleppa höndum og getum kannski tilt höndanum þar sem okkur finnst sumir eru með meiri hrukkur eða línur hér og aðrir hér. Þá getum við tilt þar og reka upp stór augu, halda í 7 sekúndur. Loka í 3, passa axlirnar og opna og galopin augun, eins mikið opin og þið getið. Og loka. Og einu sinni enn. Það mjög gott að æfa þetta fyrir fram á spegil. Og næsta æfing, þá ætlum við að slá saman 3-5 flugur í einu höggi. Við ætlum að halda áfram að vinna með ennið og vinna með augnvöðvana og við ætlum að bæta við munnvikunum og þessu hérna svæði. Og við gerum eins og áðan, við lokum augunum, öndum inn og út. Og leggjum hendur hér á ennið. Slökum á öxlum, opnum brjóskassan. Og galopnum augun. Og við ætlum að brosa og setja varir yfir tennur og lyfta munnvikunum og reynið að vera með munnvikin jöfn ef við hafi tilfinninguna, annars best fyrir fram á spegil. Við finnum alveg vöðvana hérna og hérna undir og svo erum við að nota stóru vöðvana í kringum augun. Og læra að slaka á enninu meðan við erum að gera þetta allt. Og þeim eru líka nota bara aðra hendi ef þetta erfitt og kannski einu sinni enn. Svo legg ég hendurnar eins og þið viljið og galopnu augun. Hvernig líður ykkur? Finnir ekki alveg fyrir blóðflæðinu í andlitinu. En ég get alveg sagt ykkur að þetta svín virkar, þessar ræfingar. Við því hvort hann búin að setja upp myndina. Já, komið. Já, ok. Hérna, að lokum, langa mér að sýna ykkur eina skemmtilega æfingu. Þetta eru mjög einfaldar svona grunnæfingar sem ég að sýna ykkur. En ég með yfir 100 æfingar, þannig að það alveg nóg hægt að gera. Við ætlum aðeins að taka hálsinum og þá hérna sem sagt þetta sem sagt, styrkir hálsin og undirhökuna sem sagt dregur úr línum með tímanum og eins og við sjáum kannski þessari mynd ég tók þarna törn í 2 mánuði einhver tíman þegar ég var að læra þetta og fór til Spánar og var í fríi og gaf mér rosalega mikinn tíma og tók undirhökun og allt þetta svæði sem hefur verið mitt mesta vandamál og þetta var árangurinn, tók ekki nema 2 mánuði og þetta eins og með líkamsrækt, við þurfum að leiða við slökum á að þá
kemur allt aftur, við þurfum að halda þessu við. Það þýðir ekkert að gera þetta bara stundum, við gerum æfingar á hverjum degi. En við skulum byrja, lokum augunum, öndum inn og út. Og við skulum krossleggja hendur og setja það svolítið langt frá. Og síðan ætlum við að horfa upp í loft og kyssa loftið. Og svo förum við til hægri og förum með hendurnar í hina til vinstri. Og þið finni hérna fyrir hvernig þið noti þessa vöðva hérna. Og svo förum við til vinstri og hendurnar í hina áttina. Þessi æfing, hún líka hefur áhrif á bakið og milli herðablaðana teygir á bakinu og öxlunum. Og svo til hægri. En þegar við gerum þetta, þá kúnstinn muna eftir höndunum að slaka á öllu öðru í andlitinu af því nú erum við bara að nota hálsin þannig að það kúnstinn. Já. Heyrðu, já, ég bara ætla að láta þetta gott heita. Takk fyrir mig.